Adam Mickiewicz Pantadeusz, Księga trzecia umizgi, fragment. Grzybów było w brud. Chłopcy biorą krasnolice, tyle w pieśniach litewskich sławione lisice, co są godłem panieństwa, bo czerw ich nie zjada. I dziwna, żaden owad na nich nie usiada. Panienki. Za wysmukłym gonią borowikiem, którego pieśń nazywa grzybów pułkownikiem. Wszyscy dybią na rydza. Ten wzrostem skromniejszy i mniej sławny w piosenkach. Za to najsmaczniejszy. Czy świeży, czy solony, czy jesiennej pory, czy zimą. Ale wojski zbierał muchomory. Inne pospólstwo grzybów Pogardzone w braku Dla szkodliwości albo niedobrego smaku Lecz nie są bez użytku One zwierza pasą I gniazdem są owadów I gajów okrasą Na zielonym obrusie łąk Jako szeregi naczyń stołowych Sterczą Tu z krągłymi brzegi Surojatki srebrzyste Żółte i czerwone Niby czareczki różnym winem napełnione Kozilak jak przewrocone kubka dno wypukłe, lejki jako szampańskie kieliszki wysmukłe, bielaki krągłe, białe, szerokie i płaskie, jakby mlekiem nalane filiżanki saskie i kulista, czarniawym pyłkiem napełniona purchawka, jak pieprzniczka, zaś innych imiona znane tylko w zajęczym lub wilczym języku, od ludzi nieochrzczone. A jest ich bez liku. Ni wilczych, ni zajęczych nikt dotknąć nie raczy. A kto schyla się ku nim, gdy błąd swój obaczy, zagniewany grzyb złamie albo nogą kopnie. Tak szpecąc trawę, czyni bardzo nieroztropnie.